cit simak ngon yakin keu bak kabaca, dan nyoe seperti keujadian lagée bak geutanyoe. Seulaweuet munjiat, wa zukira laha hikayatun, dan disebutkan baginya itu ada satu riwayat. Ha. Na saboh ceurita jameun akhbarani geubri thée bak geutanyoe, bak lôn, lé Syekh Saleh Musa Dariri. Nama yang memberitahu, neupeugah lé gurée geutanyoe nyang tuléh bak kitab nyoe, geubri thée bak lôn lé Syekh Musa Darir, lé gobnyan bak saboh uroe geuék dalam kapai, annahu rakaba fi bahril mulih. Pada suatu ketika beliau naik kapal di tengah lautan. Han, ie laôt nyan, lam laôt raya nyan geujak. Qala wa qamat alaina rihun tusamma iqlabiyah. Tiba-tiba, sedang-sedang kami berlayar, datanglah angin yang sangat besar, nyang geuboh nan angén puténg beuliong. Angén bak teungoh laôt. Nyang meunyoe keunong beureutoh kapai. Nyang keujadian phon. Óh watée teungoh keujadian nyan, maka tiba-tiba, berkatalah orang-orang yang ada dalam lautan, "Siapa yang akan melepaskan kita daripada karam? Soe keuneuk peuglah geutanyoe daripada buhuk?" Sabab nyang deuh maté. Ie laôt ka meugisa-gisa, bahaya ka dikeue mata, meunyoe angén nyan ipok kapai, meulungkop kapai salah-salah bicah, berarti alamat keuneuk tibak teungoh laôt. Kôb jai ureuëng ka geuturak-turak, paki nyoe, paki nyoe, paki nyoe. Lé Syekh Salih Darir, Syekh Musa, igat nyan kan ya geuh. Ha, geupike geuh ju. Lah angén badée nyan, geupeurumoh geuh ju. Lam teungeut geuh nyan, tiba-tiba, ha, nyoe hana jideungoe lé Wahabi, meunyoe jideungoe lé Wahabi, sakét punyueng nyoe. Ha, Wahabi nyang teuma geupeugah lé tu buka ini malam jih kan. Ha, nyoe hana ya beutih awak nyan. Ha. Tiba-tiba manusia dalam keadaan terkejut karena teumakot minal gharqi daripada karam. Qala, "Faghalabtani aini fanamtu." Ilôn teungoh angén badée nyan teumeungeup kuteungoh hai kupike kuéh ju. Kheun geuh nyan, "Fanamtu," maka tertidur aku. Óh watée lam teungeut geuh nyan, "Fara'aitu Nabi sallallahu alaihi wasallam." Maka beliau bermimpi bertemu dengan Rasulullah. Lam teungeut, igob teungoh sibok, igob teungoh pike kiban cara imeulangue, igan teungeut, geureumpok meulumpo lom. Dan ka lumpo pura-pura, lumpo meureumpok dengan Rasulullah. Ha, neukheun lé Nabi, ya, nyoe dasar, dasar jih. Qul, yaqulu, berkata ianya Rasulullah bak geuhnyan, "Qul lil ahlil markub." Katakan olehmu, ajari olehmu bagi ahli kapal sebanyak 1000 kali. 1000 goe geuyue baca. Ha, lalu po geuhnyan Nabi neupeugah, "Baca tanyoe 1000 goe." Peugah bak ureuëng nyang na lam kapai baca mandum. 1000 goe teupeu. Ataupun 1000 goe ramé-ramé, padum droe ureuëng ci hitong peutrok 1000. Putra lôn baca, ya Rasulullah, bacalah, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin, salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat," hingga dengan habis. Hingga dengan ba'dal mamat bak ujong jih. Peureuek teukeujot. Geuhôi ureuëng nyang na lam kapai geupeurunoe treuk. Lagée geulumpo nyan meunan geupeurunoe. Na le geubaca, "Qala fastaqaztu," maka tiba-tiba aku terjaga. "Wa a'lamtu ahlil markub bi ru'ya," dan aku menceritakan pada ahli kapal tentang mimpiku. Hana soe bantah. Sabab hana Wahabi lam kawan nyan. Ban jaga teungeut kan, geupie mata geuhôi ureuëng nyang na lam kapai meuduhai, "Keunoe, keunoe, keunoe, keunoe. Nyoe ka na cara lé geutanyoe na doa, inoe tameudoa. Ngon geupeuglah tanyoe lé Allah. Kiban cara seutôt lagée lôn kheun." Ilôn tanyoe lôn meulumpo meurumpok ngon Rasulullah teungoh ureuëng droe gabuk ilôn teungeut kutiat. Teungoh. Ureuëng droe teungoh gabuk ilôn teungeut kutiat. Dalam teungeut nyan kulumpo meulumpo. Meurumpok lôn ngon Rasulullah, Rasulullah geuajari seulaweuet nyoe bak lôn. Geuyue baca bak ureuëng droe mandum. Soe nyang na peureulée seulamat, baca lagée lôn, lagée lôn pakat baca. Meusidroe ureuëng hana soe bantah, pakon maté keuh. Alah hana soe kheun, nyang hana kheun meuninggai. Nyan yakin laju-laju ureuëng kheun. Meuseu teukeudi na Wahabi lam kawan nyan, jih-jih kheun. Mahana nyang ka jih ikheun barang-barang kapeue na. Nyoe uroe nyoe na ureuëng peugah, yak kheun konja, yak wét rata jurông, yak kheun konja, nyan ipeugah kon ata ureuëng Islam. Soe po cit ata awak Hindu. Meunyo hana geukheun konja lé ureuëng jameun, muma jih hana irumpok lahé kayue jameun. Bèk meunan-meunan, tutoe hana beureukat nyan. Jak meudoa hanjeuet. Itanyoe uroe nyoe kiban cara ikot ata ureuëng awai. Ureuëng awai geujak baca, gak pakat baca peukheun doa, doa peukheun doa kulja. Nyan geubeuzikir lé meulasah, geubaca istighfar ngon le geubaca. Nyoe tanyoe ka teungoh puasa kan? Ha, bersamaan dengan tapuasa sunat Sya'ban, nyoe teungoh na puasa lom, puasa. Lusa na puasa lom, puasa lom. Paja habéh, até kuyue. Nyan hana yue piôh, hana piôh-piôh. Lam watée geutanyoe berpuasa, perbanyakkan istighfar. Oleh nyan tanyoe akan talanjutkan lom tabaca wa kulja, inoe ibalée dan tajak bacut-bacut taho. Walaupun uroe nyoe na ureuëng peugah, hanjeuet kheun-kheun kunja, hanjeuet jak-jak keunoe, hanjeuet jak-jak keudeh. Pakon? Keunong corona. Nyan tajak takheun, tajak meudoa bak Allah, tanyoe bék keunong, awak peugah keunong, bék keunong cit. Ha, ngon doa. Tapi tanyoe bék terlalu berani. Meunyoe memang uroe nyoe nyang leubeh muphom adalah ahli medis kan. Tanyoe kon doktor. Maka percayakan itu kepada ureuëng yang bisa menangani masalah nyan. Ha. Sabab meunyoe teukeudi keunong, nyan hana soe cok manyét teuh. Nyan lagée nyoe kok susah tajak-jak bak jalan. Meunyoe teukeudi pitam-pitam bak jalan, nyan hana soe mat, pakon corona. Nyoe ban keujadian uroe nyoe geujok lé Allah. Ha. Maka awak nyan geukheun. Peurunoe teubakat baca ramé-ramé, na trok 1000 goe geukheun. Hana trok, Pak Ji. Kira-kira 300 goe baru geubaca, maka berlalulah angin, wa farajallah anna hadza au qaribun minhu. Maka tiba-tiba angin nyan iwet ho laén, laôt teunang sehingga mandum selamat. Nyan kejadian pertama. Oleh nyan geupeugah lom, nyoe nyang sama ngon geutanyoe. Wa dzakaraha aidan, dan na cerita cit nyang geucerita lé Syekh Majiduddin, sahib kamus, bisanadi mislih. Ha, putra neupeugah dan geunakal daripada Hasan bin Ali Aswani annahu qal, putra geukheun, beurangkasoe mantong man qalaha fi kulli muhimmin. Beurangkasoe mantong nyang geutem baca seulaweuet munjiat bak tieb-tieb keugundahan. Wa nazilati, dan pada keutakutan. Wa baliyatin, dan dalam keuadaan teungoh nanggroe mubala lagée taun uroe nyoe. Padub goe takheun? Alfa maratin, 1000 goe. Insya Allah akan geupeuglah lé Allah Taala daripada segala peunyakét ngon beureukat seulaweuet keupada Nabi Muhammad. Maka bacalah. Ha, teungoh beungoh, teungoh beungoh, beungoh Jumat. Ha, nyoe sikula hana kan, bèk daleh-daleh sikula. Bèk treuk na sikula pih trép teungoh 7 awak kah, hana sikula pih trép teungoh 7, ka teupeue sigoe kuilanya kupeutreun poh 12. Nyoe singoh baca seulaweuet munjiat, seulaweuet nariyah, beuleu beungoh Jumat. Meudoa bak Allah Taala. Bubagaih geupinah bala nyoe. Nyan berdoa bak Allah, pasrah bak Allah, berarti geutanyoe talakée pertolongan Allah, lakée pertolongan Allah. Siapa yang menciptakan corona? Allah. Dan siapa yang sanggup menjauhkan corona? Allah. Tetapi na syarat dan prosedur. Kiban syarat ngon prosedur, lagée nyang ka lheueh geupeugah lé sahabat-sahabat awai. Termasuk Saidina Ali neupeugah, "Ma nuzilal bala illa bizambin, wala rufi'al bala illa bitaubatin." Han terjadi musibah lagée kejadian termasuk uroe nyoe, kecuali dosa manusia terlalu banyak. Karena ka le that dosa rata lungki ureuëng peubuet dosa, maksiat rata sagoe. Wajar Allah Taala geupeuingat manusia. Pajan gadôh bala nyoe? Wala rufi'al bala illa bitaubatin. Han gadôh bala nyoe kecuali dengan maka perbanyak istighfar. Nyoe uroe nyoe kan, tameudoa bak Allah. Semoga aduan-aduan geutanyoe daripada pihak yang berwenang nak meumeuteue tangieng kejadian uroe nyoe kan? Meuteue teukeudi peulisi-peulisi uroe nyoe. Hah? Hai lôn bunoe kalau lôn peugah bak peulisi nyang jak bak geutanyoe. Ha, dan bak polisi nyang jak baroe kalau lôn peugah. Nak mandai kata yakin teuh tarazia tajak bak keudè kupi, tayue jak peuleuen wifi, tayue minah ureuëng, bèk keunong corona. Hah? Kôb yakin teuh, tajak ramé-ramé tajak peugah tutup keudè kupi awai-awai dan keu ukeue-ukeue nyoe dak jeuet beumeunong. Peumaté wifi bèk lalé-lalé, óh lheueh nyan tajak bak teumpat keramaian, hai bèk lé inoe, jak tajak u seumeujid. Nyan hai jak corona. Nak andai kata mandum aparat keamanan uroe Minggu geutreun geujak rata teumpat-teumpat piasan. Kana bak binéh panté, bak binéh laôt nah. Ha, geujak ju ramé-ramé, meunyoe teukeudeh han sép ngon geupakat geutanyoe. Tak baca konjai sampai ureueng pajoh lincah nyan. Ha. Lheueh bloe lincah, lagèe bloe uroe nyoe. Nyan lawét nyoe ka beutôi. Bloe lincah i keudè, woe pajoh rumoh. Nak meuyo teuh keu Allah dub én ie corona mantong kah? Jeuet cit. Artinya, ketakutan yang begitu sangat. Semoga syedara-syedara geutanyoe, abang-abang tanyoe, bapak-bapak tanyoe geudeungoe siaran malam nyoe. Dasar terjadi bala karena banyak ureueng hana seumayang inan duek. Ureueng hana seumayang, lalé deungon internet, lalé deungon kelalaian, hana ibadat sapeue-sapeue tan, ureueng gabuk ngon seutôt donya sabe-sabe. Akhirnya putra jawaban Allah. Geubi bala lagèe bala uroe nyoe. Kiban cara tapinah? Lagèe nyang ka tapeugah-peugah, han gadôh bala nyoe keucuali taubat keupada Allah. Nyan ka tamubat lahé batén. Tanyoe nyang kana u dayah, meudoa bak Allah beuistiqamah dalam ibadat. Meudoa bak Allah keuluwarga tanyoe beujiôh deungon buet maksiat beuna dalam ibadat. Lakèe mohon bak Allah beugeubri hidayah lé Allah Taala keupada ureueng-ureueng nyang mantong gohlom sadar dalam nya, donya biôk treuk keuneuk kiamat. Nyang ka tabaca-baca, nyang ka lheueh geupeugah lam kitab, nyang ka lheueh geupeugah lé gurèe-gurèe geutanyoe, nyoe uroe nyoe ka meurumpok saboh-saboh. Ureueng uroe nyoe han jeuet geujak umrah, berarti hana lé ureueng tawaf. Meunyoe hana lé ureueng tawaf, keupeue cit na donya nyoe? Berarti meunyoe donya, meunyoe teukeudi hana lé ureueng tawaf geupeugah, nyan donya nyoe kiamat. Man nyoe ka ibuka lom bagi nyang jeulaih ka lheueh teudong. Man nyoe na dalam Al-Qur'an dum. Teumasok dalam Al-Qur'an. Peue teumasok dalam Al-Qur'an? Neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Qur'an, "Wala nabluwannakum bisyai'in." Nyoe deungoe beugöt. Bèk kajak keunoe, kajak keudeh, lheueh tapeugah. Ha, dan bèk kapeubeuhe-beuhe droe keuh, bèk na lé ureueng peugah peue. Ha, tina ureueng peuingat bèk kabantah. Bèk ban geupeugah bak wakah nyan bèk kateubiet-teubiet u luwa keunong corona. Bèk kaseuôt. Hana peue-peue teungku. Corona beu-o ikan yatim. Nyoe. Sabai corona nyan meunoe sigoe lahé ngon wakah. Hana yo ituri, hana ituri tadi. Nyang jeulaih tueng seumayang sabe-sabe. Pakon payah tatueng seumayang sabe-sabe? Nabi ka lheueh geupeugah, bèk gadôh-gadôh seumayang. Mah hana geupeugah lé Rasulullah na, katueng seumayang sabe-sabe bèk keunong corona. Karena gohlom trok. Neupeugah Nabi neuyue tueng seumayang, yue beuruduk. Bèk cuci tangan sebelum makan, bèk nyan kaedah tanyoe ureueng meuiman. Teuka jak sikula SD jameun kiban? Ha, cuci tangan sebelum, ha, ayo anak-anak. Mama. Nyang beutôi tanyoe ureueng Islam beuruduk. Tueng seumayang ilong kon kupeugah bak awak droe keuh. Nyang ka patéh ka cit deh. Ilong lôn yue ka lheueh, dumpeue ka lheueh. Insya Allah, nyang na seumayang aman. Nyang hana seumayang hom. Pulang bak droe keuh tapeugah ka lheueh. Tueng seumayang. Neupeugah lé Allah, "Akan Kami cobakan kalian." Até geukheun, "Lôn coba gata manusia," nyan mandum keuneuk. Peue keu kafé, munafék, ureueng meuiman, mandum keu. Cuman faedah maséng-maséng. Geubi peuringatan lé Allah Taala keu ureueng kafé, kareuna jih nyan ka brat that jahé, han tem lé akui geubi. Keu ureueng munafék geubi peuringatan. Bèk lé kalawan lôn, bèk lé kapeugöt filem dalam Islam. Nyang meunan geupeugah. Keu ureueng beriman, maka geutes dan Kami cobakan kalian dengan sesuatu. Apa itu sesuatu? Meunyoe uroe nyoe 2020, sesuatu itu bernama corona. Bak thok siwoe lom. Aku ciptakan sesuatu untuk Aku cobakan kalian semuanya. Apa itu sesuatu? Namanya hari ini antara lain corona. Ngon sabab na corona peue keujadian? Bil khaufi. Minal khaufi. Aku cobakan di atas kalian sesuatu. Minal khaufi. Ngon sabab sesuatu nyan timbul, wal ju', timbul kelaparan. Dengan sesuatu nyan akhirnya hilangnya nyawa, dan dengan sesuatu itu akan membawaki matinya tumbuh-tumbuhan. Le macam geujok lé Allah. Peue teuma keujadian keu geutanyoe beriman? Wa basyiris sabirin. Semoga berbahagialah orang-orang yang bersabar. Silapeh uroe nyan ka na tanyoe tabaca doa inoe teubalée. Teumasok tanyoe baca, i gob na sibaca. Rata-rata baca. Allahumma syattit syamlahum wa farriq jam'ahum wa khallif bunyanahum wa zalzil aqdamahum wa alqi fi qulubihim rajfa wa khallif a'malahum wa aqwalahum wa alqi fi qulubihim khauf ya rabbal alamin. Nyan tameudoa beurujih-beurujih. Watée keujadian ipoh ureuëng Islam di Rohingya, klik nyan. Teumasok tanyoe inoe teubalée nyoe tameudoa. Sira tameusalaweuet, sira taklik, talakée peurmohonan bak Allah, bék diilanya ureuëng, beuseulamat aneuëk-aneuëk ureuëng Islam. Ka tameudoa. Hana deuh lom watée nyan. Óh lheueh nyan ka keujadian meuhi Palestina ka sabe-sabe. Óh lheueh nyan Suriah ka sabe-sabe, di Yaman ka imusu budé ka sabe-sabe. Óh lheueh nyan dudoe-dudoe tateupeue na diilanya ureuëng Islam di nanggroe Cina. Óh lheueh nyan nyang paleng sakét até teubarosa. Awak Hindu di India dipoh ureuëng Islam ngon uram trieng. Iték-ték ureuëng Islam. Cukup sakét até. Taneuk bantu hana pat tabantu, tameudoa lom. Allahumma syattit syamlahum wa farriq jam'ahum. Ya Allah, lôn mohon bak Droeneuh ya Allah, teungoh tameudoa ramé-ramé. Syattit syamlahum wa farriq jam'ahum. Neupeucre bre ya Allah keulompok awaknyan. Beu meupaké sabe keudroe-droe ya Allah. Dan ya Allah, wa zalzil aqdamahum. Neubi ya Allah, awaknyan bék lé teutab di ateueh peundirian jih. Neubalek ya Allah Taala pikeran, beu meudawa sabe keudroe-droe. Campakkan dalam hati mereka ketakutan dan kebinasaan. Ka lheueh tameudoa bak Allah. Ka geuteurimong. Peue geuteurimong? Ngon sabab corona, maka diamnya senjata di Palestina. Awak Israel barokon uroe-uroe malam itimbak ureuëng. Trok corona, ié ju. Na ureuëng seutôp aneuëk budé Israel. Soe tukang seutôp? Corona. Kiban hi corona? Hana teunoe. Allah Taala neukirém teuntra, nama teuntra Allah corona. Pat gampông corona nyan. Teuntra Allah luar angkasa. Kiban cara geupeutreun? Le macam nyoe kupeugah bak wakah angkat tangoh cit. Ka itreun. Pat iteubiet phon? Di Wuhan. Pakon inan iteubiet phon? Nyan inan deuh brat that janggal ureuëng lawan Tuhan. Awaknyan ipeugah, na, kunan nyang hana ipeugah lom droe Tuhan. Trok bak aneuëk tikoh balahé bloe. Makin mirah, makin meuhai bloe. Aneuëk tikoh nyan itimbang meu'on. Pajoh aneuëk tikoh kon crok udeb-udeb. Lahap ngon kicap pajoh. Peugah video call lom. Ha, rekam peuleumah bak ureuëng. Nyan ban keubiadaban. Ha, pasar ekstrim. Nyan inan ubena keujahatan timbul. Tiba-tiba geujok lé Allah. Dudoe keunong nyan mandum. Inan geupeuteubiet. Man até keunong, iji corona nyoe soe icok, peue icok ureuëng kafé tok kon. Corona barangkasoe jih icok. Sabab nyoe peunyakét angeut. Peunyakét angeut nyan udeb ih ngon sabab desya. Sebenarnya dia itu makhluk yang sangat jelek dan benar-benar busuk, cukup khép jih nyan. Meunyoe deuh tangieng, khép that. Putra eumpeuen jih, desya geutanyoe nyang tapeubuet, nyan keuh nyan jeuet keu eumpeuen jih. Nyoe uroe nyoe ka lewat droe. Ka tinggai. Ka ganaih. Ibeudôh nyoe uroe nyoe ijak seutôt beurangkasoe. Soe nyang teumai? Taneuk peugah taeun, jih taeun. Maya bak geutanyoe Aceh le that macam. Na taeun waba kireueng. Nyan kon waba kireueng, wabah kireueng. Nan droe. Geukheun lé ureuëng baba kireueng. Padahai kon wabah kireueng, wabah taeun kireueng, meuiseuk-iseuk di tanoh. Dia ureuëng pungo bui. Nyan nyang kita na. Nyan asai keunong prek-prek di jalan. Hana payah jok-jok, satu puléh keudroe. Nyan, na lom peunyakét taôt i Aceh geupeugah peunyakét taôt geureuda sampôh. Peue makna geureuda sampôh, peue nyang irumpok ipajoh. Tiga keunong leumo saboh weue. Meukuboh-kuboh ibabai. Ganas. Nyan jameun i Aceh. Na keunong peunyakét i Aceh jameun, peunyakét taôt lagée tapeugah nyan. Taôt ija brok. Kiban peunyakét taôt ija brok? Jih meulalui keumeun. Gatai-gatai, gatai-gatai, dudoe ureuëng ciret, mutah ciret. Nyan até ka mutah ciret, peue geujak peugét lé ureuëng, han lé rumoh sakét, ngon lé buet puléh deungon waktu leja. Meudoa ramé-ramé bak Allah, lakée meuáh bak Allah. Bukti jih uroe nyoe tanyoe barokah hana ujeuen ka. Ngon tiga tajak kheun konja, tiga tameuseulaweuet, uroe nyoe ka geuteurimong bacut lé Allah, ka geubi lupiah ka hana ujeuen. Alhamdulillah. Na ureuëng peugah, nyan meunyoe teukeudi ujeuen bahaya, korona bagaih that udeb, idrop hong kubeudé. Sabab ujeuen nyan rahmat. Maka lé geutanyoe nyoe tapulang bak Allah ngon cara tameudoa, ngon cara tameuseulaweuet. Uroe nyoe Allah Taala geubi korona nyoe, keupeue geubi korona? Bék ipoh lé ureuëng Islam di nanggroe Cina. Ureuëng nanggroe Cina geubeuet Quran droe. Korona sampai rumoh. Teuma ureuëng nyan ka lheueh cobaan meudeh, ka geupeuaman meunoe lé Allah. Arti jih, geutanyoe pasrah bak Allah, lagée biasa. Terlalu takut jangan. Terlalu berani juga jangan. Yang sedang-sedang saja. Nyang kalau lahé awak kah lagunya. Teumayak-mayak lôn beurjih lagu Fetty Pera. Nyang hana meurumpok ngieng lagunya uroe Minggu. Ha, tapajoh bu jauh uroe. Awai. Itanyoe ngon donya nyoe, nyan kalimat-kalimat nyan tabaca. Tabaca, tadeungoe, biasa mantong. Nyang paleng peunteng uroe nyoe tanyoe beuyakin tajak beuet, meudoa keupada keuluwarga tanyoe bék lé tinggai seumbah keu ureuëng nyang lalée-lalée deungon dunia, mangat beugeubi keusabaran di Allah Taala untuk geutaubat, untuk nah, lakée bak Allah Taala beusadar. Óh lheueh nyan, ngon seubab korona nyoe Allah Taala geuneuk peugah, peue geupeugah lé Allah, "Tidak berfaedah dunia yang kamu miliki." Nyoe uroe nyoe ka deuh. Na ureuëng kaya, berarti barokon tapeugah, hai neuibadat, neucok péng nyang ka le nyan neumeuseudeukah ladôm. "Wa ma indallah baq, wa ma indaka yanfad," ata ka keubah bak droe ka habéh, geupeugah lé Allah, meunyoe ka keubah bak lôn tinggai. Na ureuëng kriet gadôh geutamon-tamon hareuta. Ukuran geuh nyan kon geuneuk bloe moto lagak, geuneuk bloe peusawat pribadi. Ka lheueh geubloe peusawat pribadi. Uroe nyoe trok korona, ho geuneuk po? Na yum peusawat nyan. Meunyoe bit tapo u nanggroe laén, itimak deh. Lockdown. Nyoe candon teumendung. Hana jak taho. Na moto lagak. Cit tajak bak jalan sidroe teuh. Kon lé buet kan lé yo keu korona, yo keu burông. Hana tajak-jak cit. Na péng uroe nyoe, na péng geutanyoe triliun. Hana yum péng tanyoe triliun. Korona nyan hana yo keu péng. Na jabatan, hana yo korona nyang keu jabatan. Oh jih teuntra. Hana ganaih teuntra laén, leubeh ganaih teuntra Rusia, leubeh ganaih teuntra Israel. Tapi awak-awak nyan ipajoh. Ngon timbak. Nyoe uroe nyoe Allah Taala meusigoe geujaweueb. "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Tidak adalah kehidupan dunia itu kecuali hanya fatamorgana belaka. Makanya geutanyoe nyang ka tajak beuet, jak beuet nyoe bèk peungaroh, nyoe awak droe nyang ka trok u dayah bèk peungaroh. Nyang peue tabeuet man sabe-sabe, nyoe donya ka kiamat. Kan lé buet tanyoe, dan kau mita péng. Hai, awak nyang ka mita ni di hobah. Ka meudoa mantong, nyan ureueng ka lheueh mita beugeumé keu geutanyoe. Nak lheueh teumeujid ju keudeh. That jai utang mantong geurani hana habéh tabayeue lom, keubah teumeujid gohlom lheueh. Peue tamita péng lé geutanyoe, tameudoa mantong ureueng nyang ka lheueh geumita-mita péng, nyang péng cukup jai-jai ka geukeubah, nyoe uroe nyoe ka corona, hana geuteuho meujak piléh, até geungieng péng ka deuh corona kayô geuh. Ha. Bèk geucok péng nyang geubeuh, geumé geutanyoe mantong. Ha. Allah, Teungku, neubi ya Allah ureuëng kaya-kaya beutrok keunoe nyang ka mudah raseuki, ya Allah. Ha, geujak peuleueh meuseujid kamoe teuh. Ngat bagah jeuet taseumayang, sabab nyan mantong ruhu, han jeuet taseumayang teuh. Nyan teuh taseumayang, reuncana taseumayang kok tahu kah? Puasa nyoe beuka tajumaat inan, insya Allah. Ha, nyoe ka takarat, walaupun gohlom glah utang, yum geurani gohlom glah, nyoe teuka meuseulaweuet-seulaweuet, ka meudoa-meudoa, peugah bak Allah. Ya Allah, neubantu kamoe, ya Allah. Beubagah trok ureuëng geujak bayeue keudeh nan yum geurani nyan. Meunyo hana, hana man, disit. Teungoh taseumayang, ka trok awak lakée péng geurani. Koi peugah, "Oh, nyoe hana glah yum lom." Itu dah. Nyan tak boleh itu. Ha. Tameudoa bék trok tingkat nyan. Ha. Maka di balik daripada ini semua ada hikmah yang geuneuk bri lé Allah. Nah, hikmah. Putra hikmah. Allah Taala membuktikan Allah Taala ada melalui antara lain corona. Nyoe ngon sabab corona mandum ureuëng ya, hei Allah. Rata sagoe lawét nyoe. Ha, ureuëng nyang ka trép geukeubah bom sabah nyoe geuseutôt lom. Nyang ka trép-trép hana geuteupat meulasah nyoe ka geujak. Ka geujak lom. Pakon corona ka iwét-wét. Berarti Allah memperkenalkan dirinya dengan corona. Artinya sadar ureuëng. Ramé awak kafé uroe nyoe itamong dalam, baroe jih beungéh keu Islam. Ijak peugah ureuëng inong pakai cadar nyan ninja. Na nyang brok akai lai peugah kura-kura ninja. Nyang baik ke? Ha? Nyoe uroe nyoe kai beudeh, peue kai beudeh. Watée ka han sép masker, awak-awak kafé ka cop cadar. Meunyoe tabloe masker, siat-at abéh, siuroe saboh, siuroe saboh. Tacop cadar, saboh sithon. Peunan reuloh-reuloh cadar inoe sagai lhat. Nyoe uroe nyoe na ureuëng keu ulok-ulok i. Nyoe pi nyoe, kon pi kon. Han sép masker, brok ai tipék. Ka meulhèe uroe treuk meunyoe han sép masker, ka iboh situ. Peue nyang mungken nyoe? Alhamdulillah, ngon corona ramé kafé diakui Islam. Ipeugah rupanya ngon cara ureuëng Islam leubeh seulamat. Óh lheueh nyan tueng seumayang ipeugah leubeh seulamat. Cara Islam leubeh praktis menjaga kesehatan. Uroe nyoe ka ipatéh. Ngon sabab peue ipatéh? Sabab ngon corona. Allah geupeutauhid droe, geupeuleumah kudrah Allah melalui corona. Adakah corona nyoe berlalu? Insya Allah. Teukeudi hana berlalu juga tiada masalah. Berlalu boleh, tak berlalu boleh. Yang penting iman dan Islam geutanyoe bék berlalu. Ibadat tajamaah. Hai. Nyoe brat aju-aju. Bék ka pike kah nyoe aman. Nyoe ka trok watée peugah hanjeuet lé peugét majlis taklim. Pakon corona. Nyan awak hana jak beuet kopah. Man ibalek status sagai BO. Na teulom. Teungoh tajak beuet ka hai bijak lé. Jak tai. Cukôp hék ka tapakat, karab abéh paket-paket bak tapakat jih. Na ijak lom. Nyoe uroe nyoe bangkai tham hai bi meuramé-ramé ureuëng, ka peugah status. Hana moh tanggoh pemerintah. Meujak beuet hanjeuet lé, seumayang jamaah hanjeuet lé. Nyan igat nyan meusuboh tan. Ureuëng na seumayang han geureumpok peugah status nyoe. Ka seumayang nyoe keudroe. Nyoe ka na beurita meuteuidi di Jawa nyoe hai bijak bak Jumat. Karena memang umum bala nyoe ureuëng sagai teubiet rubah, sagai teubiet rubah. Ka meunan-meunan ipeugah. Dalam ileumèe fiqah, bék ilée tapeugah rubah meuninggai. Ujeuen raya that-that, rudok cukup brat, ujeuen ubé raya, angén ipo, angén cukup tiga, sampai teusut ija-ija krong. Nyang ban tiga angén. Payah ikat ija krong. Kilat blét-blét geulanteue teuh treun kan, sang-sang. Bak seurayueng teuh treun. Nyan na geuyue jak bak Jumat. Nyang ka kabeuet na geuyue jak. Hana, tapi beulagée nyan. Nyoe nyang gura kan. Rudok i Bireuen, ujeuen i Meureudu, nyang pré beuet i Jeunieb. Nyoe nyang gura. Rudok i Bireuen, ka wajar lah ureuëng Bireuen teungoh brat that rudok hana geuteubiet. Barô rhot ujeuen, pat i Meureudu. Nyang pré beuet, i Rohul Mudi. Nah, mungken. Hai awak kah ka iduek, Teungku Ngieng nyoe ka iduek akai nyan. Dan bèk kapike meunang awak kah. Ujeuen inoe, ujeuen inoe bak geutanyoe, kon ujeuen peuribeuet. Ka geudong seutèl keudroe lé malaikat Jibrail. Abéh seulaweuet, keunak ie pirang. Cok kitab ie beuet. Na nyang pèp-pèp. Nyang teukeudi inoe hai piôh peue jak toh. Alah, hai bangai. Kapike hana deuh kudeungoe. Nyan teuh awak kah ka pèp-pèp nyan. Meunteuk teukeudi ka roh ujeuen ubé raya, cah. Ka cah lam bilék. Lagèe uroe raya kling. Nyan sama dengan nyoe ka merdeka. Alhamdulillah, ya Allah. Alhamdulillah. Pujoe Allah. Sujud syukur raya ujeuen. Bak ka bayang that treuk peuribeuet. Abéh seulaweuet, ting su lonceng. Krak ai pirang ujeuen. Ujeuen meuseutèl lah. Na seutelan droe. Jadi bèk ka meudoa-meudoa han meunang awak droe kan. Kan sabé lagèe nyan kah? Ha, ma beuklam biar raya kau je. Nyan ka trép hana ujeuen. Ka tameulakèe meunyo teukeudi pirang aju, kujok siram naleueng bak wakah bidang geude. Nah, bak geusiram ju keudeh. Nah, trép-trép sigoe. Ha? Dan meudaleh pih awak kah karena ka puasa, sayang ku cit. Nah, bèk kapike, bèk kapike nyoe, ha? Tak gura biar hana kasih sayang sama bagian. Hana geumaklumi bacut pih. Nah, hana sekuntum mawar kasih sayang. Ka gobnyan geutanyoe teungoh tapuasa peue geuyue kok lonceng. Nah. Nyan tijak ikeue lôn rudah ibabah saat. Sang-sang leumoh that-that. Kapike sayang ku. Kuturi keu. Tanyoe bèk mita-mita alasan, bèk sampai ngon gara-gara ata nyan, hanjeuet taya, hanjeuet taék beuet, hanjeuet tamula. Maka nyoe dari malam nyoe, ha, nyoe ka lôn peugah, baca seulaweuet munjiat beutrok tujoh goe paleng kureueng. Malam, tiep lheueh seumayang, baca seulaweuet munjiat, óh lheueh nyan bismillahilladzi la yadurru bèk tinggai, óh lheueh nyan Allahumma lakal hamdu bèk tinggai, óh lheueh nyan, peunan ayat kursi bèk tinggai, laqad ja'akum bèk tinggai, fa in tawallau bèk tinggai, rabbi adkhilni bèk tinggai-tinggai, óh lheueh nyan wa qul ja bèk tinggai, fallahu khairun hafidhon nyan bèk tinggai. Óh lheueh nyan, Allahumma anta salam, Allahumma la mani'a lima ataita. Maka itu semuanya wirid untuk menguatkan kepribadian geutanyoe, até geutanyoe untuk ingat kepada Allah. Ha, bèk ngon karena tanyoe ibadat, bèk karena puasa sunat, ka lakèe peuribeuet. Puasa sunat, ék beuet wajéb. Beuphom. Ha, dan nyoe teungoh tacuba. Hai ukeue nyoe deuk. Meunyo hana le tapuasa uroe nyoe, hai tatheun deuk teungoh. Karena óh watèe ka biet-biet donya nyoe parah, yang selamat adalah orang yang banyak berpuasa. Karena itu nyoe ka teubiasa. Nyoe hana rot tapajoh ata gob, usoe-soe keudéh bak gob ka meurampok tu. Nyoe teutangieng daerah-daerah laén gara-gara ureueng hanjeuet geuteubiet gak mita péng geumeurampok. Hai geutheun deuk. Hai geutheun nyoe, hai geutheun jih. Padahai peurintah, kita diperintahkan untuk bersabar. Nyoe hana trép lheueh nyoe nyak geuteubiet Imam Mahdi. Lheueh geuteubiet Imam Mahdi, teubiet Dajjal. Lheueh teubiet Dajjal pulang. Lheueh teubiet Dajjal, óh lheueh geutreun Nabi Isa. Óh lheueh teubiet Juj Majuj. Ipajoh peue nyang na. Maté Juj Majuj. Pakon maté? Ka ipoh lé ureueng. Juj Majuj maté ipoh sabe keudroe-droe. Imeupeudaléh-peudaléh. Peue sabab? Iteubiet kumeun lam tanoh. Nyan darah-darah nyang ka brok tumon jih pajoh nyang hana habéh, jeuet keu kumeun. Iék meuikab lé kumeun nyan, ilôb keunoe, ilôb keudéh, keuneuk leubeut, imupoh-poh sabe keudroe-droe. Watèe bangké jih cukôp brok, kumeun ka keunong rata sagoe, ka meu-ulat-ulat, ka meulanoh-lanoh duek, ngon sabab bangké jih, ngon peue geupeugadôh lé Allah? Deungon ujeuen. Geupeutreun ujeuen watèe nyan lé Allah, jeuet ie raya, imé ubena bangké Juj Majuj, sampoe gadôh tuleueng-tuleueng. Tameudoa bak Allah, ujeuen nyang dua malam nyoe beujeuet keu ujeuen ngon geusampôh korona. Seumoga. Ha, tacok lé geutanyoe daripada seujarah nyang ka lheueh geupeugah ipat, nyang ka lheueh meureumpok dalam kitab. Maka dalam hal nyoe, aneuk-aneuk lôn mandum, nyoe bèk ka teubiet-teubiet. Keucuali teubiet untuk jak bak Jumat. Geutanyoe bèk sampai ikheun lé ureueng teurlalu batat. Tanyoe hana yo teuh keu peue laén. Nyang yo keu Allah, tapi Allah na geuyue peuyö droe keupada peue laén. Hai keu meunoe. Nyan na apui na lam bola nyan. Tapinah bola, nyan apui nyan takeucipta lé Allah. Tabeudôh tanyoe beuhe, lôn hana yo ku keu apui, lôn hana yo ku keu listrik. Lôn nyang yo ku keu Allah, boh ciman treuk. Nyan han tupat uk. Tupat. Meunyoe yo keu Allah, bék yak mat taloe lis. Pakon, watée ka meuninggai geutanyoe, gohlom teuntée seulamat teuh. Peue treuk gohlom teuntée seulamat, peue soe-soe hana seulamat iman. Óh lheueh nyan dilikot daripada geutanyoe na ahli keuluar, siap geutanyoe hana siap ureuëng laén, hana geubi dalam agama lagée nyan. Artinya, buatlah dirimu tenang dan ciptakan ketenangan bagi orang lah. Ciptakan ketenangan bagi orang lain. Corona ada nilainya. Ilôn meunoe pribadi lôn. Meunyoe ngon karena corona, Allah Taala geupeutamong lôn lam syeuruga, bah beuna keudeh. Awak kah hebat? Puih na keudeh. Ilôn meuseu ngon corona nyoe, geujok corona lé Allah, geujok corona keu lôn. Watée trok corona bak lôn maté ku. Teutapi geutuka lé Allah Taala nyawöng lôn ngon syeuruga. Ilôn cok ju keudeh. Hana peue-peue. Ya Allah, neubi corona nyang keu lôn. Nyan neujok syeuruga. Awak kah hebat? Ha? Jeuet. Ha, nyan bék plueng-plueng. Kalau ka kheun jeuet kan? Bék plueng. Bék treuk na keunong meudua droe, keh han lé. Nyan kutrom tu. Bék teuntra, bék teuntra khusus. Na goe tameuratéb tabi, "Allahumma la mani'a lima," na takheun tabi lé seumayang. "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut." Ya Allah, neubi ngon kalimat ratéb nyoe lôn udeb ngon kalimat ratéb. Bu maté lôn deungon ratéb, artinya maté bu meurumpok kheun kalimat tauhid. Ha, wa biha nub'atsu, ngon kalimat nyoe kuteubiet lam kubu, ya Allah. Ilahi anta maksudi, ya Allah, nyoe kujak u dayah, kujak mita droeneuh. Artinya, lôn jak mita huköm keunoe, ya Allah. Lôn jak mita, lôn jak turi syariat droeneuh. Keupeue? Ridhaka matlubi. Aku sedang mencari dirimu, ya Allah. Wa ridhaka matlubi. Ridhamu yang aku tunggu, ya Allah. A'tini mahabbataka. Neubri keu lôn nyang neugalak lé droeneuh. Peue treuk talakée tanyoe bak Allah. Ilahi anta maksudi. Tujuan udeb inoe, reuncana tanyoe keu Allah. Hana tajak meuudeb keucuali keu Allah. Ka. Wa ridhaka matlubi. Ridha droeneuh nyang lôn mita, ya Allah. Teukeudi meunyoe Allah Taala ridha keu geutanyoe ngon geujok corona, ka tueng kah? Lôn kutueng. Awak kah hom kah? Meunyoe siap tueng, tinggai sajan lôn. Meunyoe hana siap tueng, ya woe gampông. Nyoe kujok peunutôh. Siap untuk mita ridha Allah, geubri lé Allah Taala. Kujok ridha lôn keu kah deungon syarat maté kah. Bah keudeh, ya Allah. Ilôn asai ridha meureumpok. A'tini mahabbataka, neubi keu lôn, ya Allah, nyang galak droeneuh. Ka nyoe meunan talakée. Nyan hana salah kheun, bék lé kakheun meurdi. Nyan lheueh meuratéb nyan meunan kakheun. A'tini mahabbataka. Berikan kepadaku, ya Allah, yang Engkau cinta. Meunyoe Allah geugalak keu geutanyoe, corona. Han katueng kah? Ilôn kutueng. Sabab nyan nyang galak Allah. Jangan engkau meminta pada Allah yang kamu sukai, tapi mintalah bak Allah yang Allah cinta, yang Allah cintai. Peue treuk nyang geubri lé Allah. Meunyoe memang ngon corona nyoe Allah Taala geuneuk bi syeuruga keu ureuëng meuiman, jok, ya Allah. Meunyoe memang deungon corona nyoe neuneuk peutamong kamoe dalam syeuruga, hana masalah, ya Allah. Tetapi jangan sampai deungon corona nyoe kamoe nyoe meurana sepanjang zaman, ya Allah. Arti jih udeb hana meuneumat, maté han seulamat iman. Karena terjadi kehancuran nyoe. Kalau memang dengan corona nyoe akan menyampaikan kamoe keu untuk turi droe, ya Allah, bék ilée neupinah corona nyoe sampai kamoe turi droe, ya Allah. Dan neubi, ya Allah, kepada ureuëng-ureuëng nyang gohlom geuturi droe, beugeuturi, ya Allah, dengan cara nyang na bak droe. Wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Berikan kepadaku, ya Allah, sesuatu yang dengan sesuatu itu aku mengenal dirimu. Nyoe uroe nyoe geupeuturi Allah, Allah Taala geupeuturi droe keudroe bak geutanyoe ngon peue geupeuturi? Ngon corona? Na salah? Hana. Ngon kareuna ureuëng le ituri Allah. Mandum uroe nyoe meunyeurah. Ureuëng nyang hana yö beurokon uroe nyoe ka geubri yö lé Allah. Paling tidak, geutanyoe uroe nyoe ka tameudoa, cukup treb ka hana tahôi Allah. Paling tidak hari ini kita kembali memanggil nama Allah. Memerintahkan kita untuk memanggil namanya dengan corona. Maka, nyan nyang ka tameuratéb-meuratéb nyan amai bacut-bacut. Bék beuet-beuet tok. Kita yang mencari di sini adalah ridha Allah. Taduek lam donya nyoe mita ridha Allah. Allah Taala geuridha keu geutanyoe watée geusayang keu geutanyoe. Meunyoe Allah Taala geuneuk sayang keu geutanyoe, ilôn beurangkaban jeuet, nyang peunteng geusayang tanyoe lé Allah. Meunyoe andai kata galak geutanyoe geujok lé Allah, tapi Allah hana galak keu geutanyoe, ilôn bék geujok tadi. Biarlah ata nyan tinggai bak droe keu Allah, ataupun soe nyang geubri lé Allah Taala keu ureuëng laén, saya tidak menuntut. Yang saya tuntut ridhanya Allah. Yang saya tuntut mahabbah, rasa cinta lôn kepada Allah dan sayang Allah Taala keu lôn. Dan nyang tamita lé geutanyoe, nyang tatuntut lé geutanyoe, tanyoe beuleubeh taturi Allah ngon beurangkapeue jeuet. Ya Allah, berikan kepadaku sesuatu yang dengan sesuatu itu aku bisa mengenal dirimu. Nyan na kateupeue doa. Termasuk doa Ibnu Athaillah dalam kitab Syarah Hikam. Nyoe mohon bak Allah Taala, lheueh seumayang, bék ilée gabu-gabu, bék teungeut-teungeut. Nyoe uroe nyoe, ha, nyoe ka lôn peuidhin, soe nyang teungeut teungoh wirid, cok tiek lam kolah, corona nyan. Bék meunular. Nyang meunular. Ha, ié bak gom dah. Ha. Nyang teungeut, teungeut teungoh beuet, teungeut teungoh meuratéb, teungeut teungoh wirid, teungeut teungoh beuet Quran, teungeut teungoh gotong royong. Nyan corona. Berarti nyan ka mulai peue? Meupeungaruh. Ha, nyan ka teupeh. Ha, nyoe singoh beungoh. Lheueh treun suboh, abéh wirid, lheueh beuet Quran, abéh seulaweuet, singoh beungoh, bék langsong kaya éh. Ho tajak biya, nyan trieng bak binéh nyang na. Trieng bak binéh masjid. Ha, trieng ata geuleuh nyan. Nyan cok trieng nyan peumeukleh mandum. Pakon, uroe Sabtu insya Allah itamong tanoh. Ngat jeuet tateumambak, nyan hana jeuet tajak. Ha, nyan trieng-trieng nyan, trieng nyan cok peuduek beumato, peuduek ju yue balée jeuet, balée bak binéh jih. Ha, tapi beurapi. Nyan bak binéh nyan beugleh. Ha, poh 7, tateurayong ju, meusijeuem, ka lheueh. Ha, lheueh tapeusapat mandum ata nyan, pinah broh-broh mandum, poh 8 ka seuleusai. Nyan barô tajak éh. Sabab teungoh Jumaat kah? Ha, poh 12 beukana masjid. Ha, bék meuteulat-teulat jak. Bék meuawai-awai woe. Ha, perbanyak seulaweuet. Ha, karena dengan tameuseulaweuet akan jiôh daripada peunyakét taun. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ka jak treun. Ha, jak treun tui seumayang ya ih. Ha? Oh, absen lé. Ci meunti ya.